tuˬ ve G'uiˬsha lehˬ le haꞈ pehnˇ ve biˇ siˆ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e te k'o ngaˬ huiˉ ma teˇ ca le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve chi lehˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha le neˉ hui chaw yaˇ htaꞈ te caˉ te leh yawˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ Doctor Saˍ laꞈ Caˬ haˉ le nawˬ North Carolina hpawˇ lo chehˇ a ve yawˇ teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hkanˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ca k'oˍ yaˇ kuiˬ cha lawꞈ teˇ kaꞈ te leh yawˇ aˉ hk'aw te leh awˬ chaw vaꞈ seˉ le a gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ a leh, nyi haꞈ shaˉ la ve le awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve yawˇ ve awˬ bon htaꞈ htawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yawˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo vaꞈ seˉ le a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ Saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkaˇ le, saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkaˇ teˇ ca htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le chehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw vaꞈ seˉ le teˇ taw hpawˇ chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh caˉ la leh haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ yaw laˇ ve yoˬ le. Chaw hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ lu liꞈ jaˇ law le ngaˬ g'a mawˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'e le maˇ cawˬ law le ngaˬ hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ lu liꞈ ve le k'oˆ k'o, hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ law le. Hk'a dehꞈ teˇ ca teˇ tawˇ tiˉ haꞈ yuˬ piˇ ve law le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ le. Ha lehˬ jaˇ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve leh g'a k'awꞈ mawˬ ve lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw hpawˇ ve a shu yawˇ chaw ceuˬ ve Laˇ huˍ ve aˉ po taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'euꞈ chehˇ awˬ lawn le daꞈ jaˇ nyi shaˍ jaˇ. Choˬ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui a ve aˉ po veuꞈ k'aˇ chi teˇ ceuˬ kaꞈ le chaw ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpuiˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpuiˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ htaˆ g'a hu ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ vaꞈ seˉ le hpawˇ chehˇ a ve maˇ k'oˆ, Minnesota hpawˇ chehˇ a ve maˇ k'oˆ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca poˬ laˬ hpuˇ le teˇ hpaˍ laꞈ sheh g'a ga caˉ la ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve law le. Leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, 2017 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ baˬ mehˍ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ yawˇ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ yaˇ. Daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ nyi g'a g'uiˬ jawꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'uiˬ jawꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, g'a k'oˆ, g'a te yaꞈ ve g'a dawˇ yaꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ leh teˇ geh bon lawˬ k'ai le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve le awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawꞈ piˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shaˉ baˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ suhˍ teˇ hpaˍ chaw shaˉ baˬ haˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw te nga-e ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo biˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh g'aˇ va ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shaˉ baˬ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ le. Bon yehˬ lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ kuiˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve le awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ le haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ puiˉ ve, ga daꞈ puiˉ ve yawˆ yaꞈ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo nawꞈ la piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma teˇ ca htawˇ kaꞈ, caꞈ poˍ tcuhˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ le awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ, shaˍ feu hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hpuˇ k'oꞈ-e leh mawˇ paˇ awˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ g'a k'awˆ-e tuˬ lawˬ le. teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a ga lawˬ laˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇ awˬ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ lehˬ le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a nyi g'a i kuiˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ piˇ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.